малайҙар? Сәлем, дуҫтар! Былар ниндәй эшкә сумды тип уйлайһығыҙмы? Беҙ бөгөн ҡыҙҙар менән ултырмаға йыйылдыҡ. Нимәгә йыйылдыҡ, Лилиә апай? Ултырмаға тейем. Ҡыҙҙар, ә һеҙ ултырма ни икәнен беләһегеҙме ул? Юҡ. Борон ҡыҙҙар кис көнө төрлө ҡул эштәрен эшләргә бергәләшеп йыйылған булғандар һәм ҡайһылары сигеү сиккән, ҡайһылары шәл бәйләгән, белгәндәре белмәгәндәрен өйрәтер булған. Бына шулай. Һәм ултырып төрлө йырҙар ҙа йырлағандар. Кис ултырып ҡыҙҙар сигеү сигән, сиккәндәре беләм бирнәле дип йырлағандар ҙа. Бирнәне беләм мин. Бирнә? Нимә була ул бирнә? Башын йәш белерһең әле. Бирнә ул ҡыҙҙарҙың кейәүгә сығырға әҙерләнгән әйберҙәре. Ҡыҙҙар үҫмер ҡорона ингәс тә үҙҙәренә, буласаҡ кейәүҙәренә, туған-тумасаларына матур-матур бүләктәр әҙерләгәндәр. Ә шул әйберҙәрҙе ҡәҙерләп, һаҡлап, һандыҡҡа һалып ҡуйғандар. Беҙ ҙә бүләк әҙерләйбеҙ, тик бирнә түгел. Үҙебеҙгә уйнарға. Остарап киткәк, бүләкте эшләрбеҙ. Әйәме, Лилиә апай? Бүләклек килтереп сығара алһаҡ ярай ҙа ул. Ҡарағыҙ әле, ҡыҙҙар, бына ошо мин эшләгән ҡул эшем бесәйгә оҡшағанмы ул? Юҡ. Оҡшамағанмы ни? Оҡшамаған, Лилиә апай. Саҡ ҡына ла бесәйгә оҡшамағанмы? Саҡыра бисәгә оҡшамаған. Ҡолаҡтары бар һымаҡ. Ярай. Улайһа беҙҙең эшебеҙ күп әле. Эшләйбеҙ артабан. Эшләгән шөғөл иң мөһиме күңелгә ятырға тейеш. Шул ваҡытта ғына ул башҡаларға ла оҡшаясаҡ. Башҡаларҙың да күңелен йылытасаҡ. Һәр кемдең үҙенә генә оҡшаған шөғөлө була. Мин мәргәндәрҙән төрлө беләҙектәр, муйынсыҡтар эшләй беләм. Ҡара, Лилиә апай. Ҡалай оҫта килеп сыҡҡан Азалия. Бик шәп шөғөл. Эйе, Азалия, матур ғына түгел, хатта файҙалы ла. Файҙалы? Эйе. Бармаҡ остарында беҙ күрмәгән бик күп нөктәләр урынлашҡан. Һәм менә ошондай ваҡ ҡына мәрйендәр менән булышыу шул нөктәләргә массаж яһауға тиң. Был матур нөктәләр. Ныҡ матур ғына һәм ныҡ файҙалы ла. Үҙем дә белмәй, файҙалы эш эшләйем икән. Минең бәйләргә өйрәнгән килә матур-матур кофталар. Бейәләйҙәр бәйләр инеңме? Эйе. Афарин, бик кәрәклек шөғөл. Өйрәнерһең. Иң мөһиме, һиңә, Самира, тырышлыҡ ҡына кәрәк. Тырышҡан, морадына ирешкән тип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр бит. Шулаймы? Мин һүрәт төшөрөргә яратам. Һүрәтемде бүлмәгә элеп ҡуйсам, әсәйемә, атайыма, Юсуфҡа бүләк итәм. Һәм миңә үҙемә. Бөтәһенә лә үҙеңдең һүрәттәреңде бүләк итәһең инде. Вәт, афарин. Булыр бала биләүҙә тип юҡҡа әйтмәйҙәр шул. Һинән дә шәп, оҫта рәссам сыҡмаҫ тимә, ҡыҙым. Беҙҙең бесәйгә оҡшай башламанымы? Яу, оҡшай башланы шикелле. Әйҙәгеҙ кәүҙәһе менән башын бергә тегеп ҡуяйыҡ, тоташтырып. Әйҙә. Ә һеҙ, дуҫтарым, беҙ эшләгән арала йән һүрәт ҡарайтырығыҙ.
Тигр, юлбарыс. Ха, минең кеүек кара һыҙыҡлы, ҡойроғо ла минеке кеүек. Ҡарайыҡ әле. Ҡарайыҡ. Мыйыҡтары ла тап минеке. Хәҙер бына мин дә юлбарыҫ кеүек булһам, белерһегеҙ әле минең кем икәнде. Нимә, күрмәйһеңме әллә? Мин юлбарыҫ бит. Бына мин нисек ырылдай беләм. Тыңла әле. Шунан нисек, ҡурҡынысмы? Бик ҡурҡыныс түгел. Ә ҡайҙа юл тоттоң? Мин үҙемә табыш эҙләп китеп барам. Мин әлеге ваҡытта бер атты ашарға әҙер. Ысынлапмы? Бер аттымы? Бына һин ҡайҙа? Хәҙер мин һиңә күрһәтәм кем икәнемде. Нисек кенә минән бер кем дә ҡурҡмай һуң? Тимәк, мин ысынлап та юлбарыҫ. Юлбарыҫ! Эй, юлбарыҫ, тыңла әле! Мин һиңә табыш таптым. Ана, тегендә ҙур
бар. Ой, Сәле, мин башка юлбарыс түгел. Юлбарыс бу һис кенә лә кызык түгел. Бына кыска гына вакыт эчендә нимәләр эшләп өлгердек? Дуслар, аптырамагыз. Безнең Лилия апай тылсым бит. Күз асып йомгансы, ослар барлыкка килде. Эй, кызлар, шаштырмагыз әле. Һез булмаһагыз, мин буларны эшләп бетмәс идем. Әйдәгез, без дусларыбызга ла өйрәтәйек йомшак уенсыктарны нисек еңел генә эшләргә икәнен. Кызым, малайлар, бер авырлыгы юк. Үзегезнең бәләкәй сөйгән нәскиләрегездән менә шундай уенсык эшләп була. Кисеп тегәң дә эсенә мамык тутырагың. Күзләрен, мурынын төймәләрдән эшләң. Няу-няу-няу. Әйттем бит, ярдәмсыларым хәтәр шәп дип. Ә хәзер әйдәгез, кызлар, малайдар, үзебезнең йомшак кына уенсыктарыбызны косаклап кына әвен базарына юлланайык. Сау булыгыз. Тыныс йокы, тәмле төштәр, кызлар, малайдар. Bishik, seek the